सुकवार मारिया तूं शेगुणाची, रूपकार तूं सगल्या आवयांची, देख घेवंक तुज्या जिविताची जबाबदारी आसा जोण एकल्याची. वाट तुजी आपणावंक सोदतात, उमेदीन तरणाटीं फुडें सरतात. तुज्या जिवितांतले कांय शिगूण ह्या व्हिडिओंतल्यान दाखोड करतात. एक गराबो, तातूंत आवय, बापूय आनीक एक पूत. आवय जिणें आपल्या भुरग्यांक देवाचे उतर आनी तेर्साची हेर मागणी शिकोवन ल्हानांतलो व्हड केलो. पूण भुरग्यान ती मागणी एका कानासून दुसऱ्या कानांतल्यान भायर सोडली. बापूय आपल्या पुताक मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी गॅजेट्स हाडून दितालो आनी भुरगो वायट रस्त्यार पावलो. आनी एक दीस अशें घडलें. डॅडी, म्हाका तुका कितें सांगूंक जाय आसलें. कितें सांगपाक जाय? म्हाजो बर्थडे लागीं येता, ताका लागून म्हाका एक KTM बायक जाय. कितें? KTM. पूण ती कितली म्हारग? तें हांव नकळो, म्हाका ती बायक जाय. बापूय चिंतूंक पडटा आनी इतल्यान आवय रोजार घुंवतना तिचो कान तांचे उलोवपाचेर पडटा. आवय दिमी वयली उठोवन तांचेशीं येता. बाबा, हांवें सगळें आयकलां. तूं डॅडी कडेन बायक मागता म्हूण. तुज्या कडेन लायसन्स काय ना. हांव तें नकळो, तूं म्हाका बायक दी आनी हांव घर सोडून वयता. तो बायक दिता, तसलें कांयच करपाची गरज ना. थँक्यू. सियेना, चल मुगो, म्हाका चाव हाड. डॅरन, तूंच वचनी हाड न्हू. हांव म्हाजें मागणें कोत्ता. तूं आनी तुजें मागणें, म्हजें आनी पुताचें तुका कांयच पडलेलें ना. फकत देवाकूच घेवन बसला. दीस आनी रात मागणेच कोत्ता. आयज पासून आमकां ताणें कांयच दिवंक ना. तशें म्हणनाका. 3 म्हयने क्वॉरंटायन आसलो आनी आयज मेरेन आमच्या जेवणा मेजार जेवण आसता. त्याच खातीर देवाक तीन वाचूंक जाय. उगी राव, तसलें म्हाका कांयच सांगिनाका. थोड्या दिसांनी पुताचो जल्म दीस येता. आपल्या पुताक KTM बायक घेवन दिता आनी त्या रातीकूच पुताचो एक्सिडंट जाता आनी तकलेर मार लागता. आनी हॉस्पिटलांतल्यान ताच्या आवय बापायक कॉल येता आनी आवय बापूय हॉस्पिटलांत वयता. सिस्टर, 13 नंबर बॅड पेशंटाक ग्लुकोज बॉटल चडय आनी म्हाका रिपोर्ट हाडून दी. ओके डॉक्टर. डॉक्टर, म्हाका दिसता ती एक्सिडंट केस जाला, ताची आवय बापूय येता. डॉक्टर, म्हज्या पुताचो एक्सिडंट जाला. कसो आसा तो? पयलीं तुमी बसून घ्या. हांव तुमकां कशें सांगू तें हांव नको. हांवें म्हजे कडेन जाता पळय तें केलें, पण ताच्या ब्रेनाक खूब मार बसला आनी ताका कांय उगडास सुचना. आतां सगळें देवाच्या हातांत. हें सगळें आयकल्या उपरांत आवय आपल्या दिमेर पडून देवा लागीं भावाताच्या मनान मागणें करता आनी देव तिचें मागणें आयकता आनी तिचो पूत दोळे उगडून आपल्या आवयक उलो मारता. हें पळोवन डॉक्टर आनी बापूय थोटाकता. त्या दिसाक थावन घराब्यांत सदांच तेस आनी मागणी आसली. भावाताच्या मनान मागणें करतात तांचें देव सदांच आयकता. Mary has been considered a model of prayer by entering into the mind and heart of the Mother of God. And by praying as she prays, we also can be grounded in a disposition of true and faith-filled prayer. When we take on the interior disposition of Mary and her life of prayer, we can more easily let go of our fears and anxieties and begin to cultivate an attitude of transformation towards the Spirit. In particular, Mary is an extraordinary model of contemplative prayer because, as Scripture says, she listened, pondered, believed, and responded with trust in God's power and love for her. The Magnificat, for example, is Mary's contemplative canticle when greeting her cousin Elizabeth after learning from the angel Gabriel that both were pregnant. My soul proclaims the greatness of the Lord, Mary exclaims in the prayer, and my spirit rejoices in God
my Savior. Luke 1, verse 46 to 55. In praying Mary's song, we do not pray alone, but join our voices with countless men and women throughout the ages who have praised God in these words. Another form of contemplative prayer rooted in the Marian tradition is the Rosary. Indeed, Pope John Paul II wrote in his apostolic letter, The Rosary of the Blessed Virgin Mary, that the Rosary is an exquisitely contemplative prayer, a popular devotion to Mary widely prayed by many Catholics. The Rosary enables us to recall the mysteries of the life of Christ through Mary's own experience, because she was closer to the Lord than anyone else. The recitation of the Rosary helps us to meditate through Mary's eyes on the birth, life, death, resurrection, and ascension of Jesus, as well as her assumption to heaven and coronation as the Queen of Heaven. Mary has been remembered and cherished from the earliest days of Christianity. We should ponder on her ascent to God's plan of salvation and call upon her as our spiritual mother and model of prayer, who walks beside us and intercedes for us as we move towards our final end in transforming union with God for all eternity. As the Catechism of the Catholic Church states, when we pray to Mary, we are adhering with her to the plan of the Father, who sends His Son to save all men. Prayerful and humble, she shows us the way.
day. A flashlight in the dark, a lighthouse in the storm. With Mary by your side, you can never go wrong. The path is not easy, you'll wanna give up it